รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดย AISไทม์ไลน์สุทธิชัยหยุดอาทิตย์นี้ผมจะพาไปพบกับบรรณาธิการใหญ่ของสำนักข่าวทัสของรัสเซียทัสนี่ดังที่สุดในรัสเซียเป็นสื่อมวลชนทางการแต่ว่าเขาได้ทำหน้าที่ในการเป็นสื่อสารมวลชนมายาวนานตั้งแต่ยุคสมัยของการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาจนถึงยุคสหภาพโซเวียตและบัดนี้ภายใต้รัสเซียบก.ใหญ่คนนี้ชื่อมิเคเอล กุสมันนอกเหนือจากทำหน้าที่เป็นบก.ใหญ่แล้วก็ยังเป็นรองผู้อำนวยการของทัสยิ่งกว่านั้นเนี่ยยังเป็นพิธีกรรายการทีวีที่ดังที่สุดรายการหนึ่งของรัสเซียครับรายการสัมภาษณ์ผู้นำโลกชื่อ Formula of Power หรือสูตรแห่งอำนาจกุสมันก็จะตระเวนสัมภาษณ์ผู้นำถามเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องนโยบายและที่สำคัญก็คือว่าจะจบลงด้วยคำถามทุกครั้งว่าท่านในฐานะเป็นผู้นำประเทศท่านมองคำว่าอำนาจอย่างไรท่านใช้อำนาจอย่างไรอำนาจมีความหมายอย่างไรกุสมันมาเมืองไทยเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเพื่อจะมาสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเนื่องในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีรัสเซียเดมิทรีเมดเวเดฟมาเยือนไทยเป็นการมาขอความรู้และความเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยจากผู้นำไทยไปให้คนในรัสเซียได้รับทราบในช่วงที่นายกรัสเซียมาเยือนไทยขณะที่ผมสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีรัสเซียเพื่อให้คนไทยได้รับทราบว่าผู้นำรัสเซียที่ชื่อเมดเวเดฟนั้นคิดอย่างไรมีแนวทางอย่างไรแต่วันนี้ได้ฟังสื่อมวลชนสัมภาษณ์สื่อมวลชนครับผมจะพูดคุยกับกุสมันเพื่อจะถามเขาว่าการเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ผู้นำทั้งโลกและเขาบอกนะครับว่า15ปีที่ผ่านมาในบทบาทนี้เนี่ยเขาได้สัมภาษณ์ผู้นำไม่ต่ำกว่า300คนน่าทึ่งมากครับฉะนั้นแน่นอนผมต้องจับเขาคุยกับกุสมันว่าอาชีพบทบาทประสบการณ์ของการเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ผู้นำโลกระหว่างเขากับผมต่างกันอย่างไรบ้างเป็นบทสนทนาระหว่างพิธีกร2 คนนานๆจะมีสักครั้งครับ รัสเซียนี่มีทีวีหลายช่องและก็มีนักสัมภาษณ์หลายคนแต่ว่าคนที่ดังที่สุดในแง่ของเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ผู้นำโลกนี่ต้องคนนี้เลยครับในช่วงที่นายกรัฐมนตรีรัสเซียมาเยี่ยมประเทศไทยเขามาสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีของไทยผมสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีของเขาฉะนั้นเราต้องมาเจอกันในรายการไทม์ไลน์นี้ครับ Thank you Thank you Mr. Guzman for joining the invitation. We must meet because we are in the same same boat, but different rivers. Different rivers. Yeah. How many people, how many leaders have you interviewed? Well, we started 15 years ago, yes. and altogether we made, don't be surprised, yes. almost 300 interviews. Almost 300? Including most famous leaders like President of the United States, Prime Minister of Great Britain, President of France. And today we have great honor to interview Prime Minister of Thailand. And I think it will be an honor on the eve of visit to Thailand, Russian Prime Minister, Mr. Medvedev, who will come to Thailand is in the evening of 7th of April, I guess. Yes. Yes, and I think on the same day in Russian TV, on the channel Россия 24, it's our state national news channel, yes. will be all this interview with your Prime Minister. Сейчас продолжит интервью с премьер-министром Таиланда. Замгендиректора ТАСС Михаил Гусман побеседовал с ним накануне визита Дмитрия Медведева в Бангкок.
Мы встречаемся с вами буквально накануне визита в Таиланд премьер-министра России с Дмитрием Медведевым здесь, в Бангкоке. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить президента России и премьер-министра России за You have interviewed so many leaders. I am thinking perhaps you may be the only one TV newsman to have interviewed almost all the big guys in the world. I don't think, American. Well, I never sent Chinese. my application to the Guinness Book, but probably it's so. I don't know. American leader, Chinese, British Prime Minister. So how did you get all these interviews? I envy you. Well, I try work hard. Answer number one. Right. Then I think helps the brand of my agency TASS. TASS is well known all the world. All right. Third, after first, let's say 100, yes. It became easier because program starts to work for itself. That's right. So it was difficult in the beginning. Absolutely. And who was your first great scoop? It was, very famous person, and he died unfortunately. It was President of Czechia, Mr. Václav Havel. He was not politician himself. Yeah. He was writer. He was a very famous person. Yes. And he was the one who led the yes, and it was symbol for me of the let's say clear politician. And that's why I was very happy to ask him to be my first hero. ประวัติความเป็นมาของสำนักข่าวทัสต้องย้อนไปเมื่อ111 ปีก่อนในวันที่1กันยายนปี2447ที่รัสเซียได้มีการจัดตั้งสำนักข่าวกลางแห่งแรกของจักรวรรดิภายใต้ชื่อเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเทเลกราฟเอเจนซีหรือ SPTA โดยความริเริ่มของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมหาดไทยและต่างประเทศที่ประชุมร่วมกันเมื่อประมาณ2 เดือนก่อนหน้านั้นภายใต้พระบรมราชานุญาตของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2หน้าที่หลักของสำนักข่าวนี้คือการรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นภายในและภายนอกจักรวรรดิรัสเซียทั้งในด้านการเมืองการเงินเศรษฐกิจการค้าและข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและมีผู้อำนวยการจาก3 กระทรวงที่ริเริ่มเป็นคณะกรรมการผู้ดูแลต่อมาในวันที่31 ธันวาคมปี 2452 สำนักข่าวได้ย้ายมาขึ้นตรงต่อคณะรัฐมนตรีจากการนำเสนอของนายกรัฐมนตรีปีเตอร์สตาลูปินและเปลี่ยนชื่อเป็นเปโตรกราดเทเลกราฟเอเจนซีหรือ PTA เนื่องจากพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ทรงมีดำริให้เปลี่ยนชื่อเมืองหลวงจากกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นเปโตรกราดในช่วงการปฏิวัติบอลเชวิกเพื่อโค่นล้มพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2วันที่25 ตุลาคมปี 2460ซึ่งตรงกับวันที่7 พฤศจิกายนตามปฏิทินปัจจุบันสำนักงานใหญ่ของ PTA บนถนนโปชตัมได้ถูกยึดโดยกบฏกองเรือแห่งทะเลบอลติกนำโดยคอมมิสซาร์ลีโอนิดสตาร์กซึ่งสตาร์กได้ส่งข่าวของการปฏิวัติออกไปสู่ทั่วโลกจากอาคารแห่งนี้นี่เองต่อมาในวันที่1 ธันวาคมปีเดียวกันรัฐบาลของกบฏบอลเชวิกหรือซอฟนาคมได้ตกลงให้ PTA ทำหน้าที่เป็นหน่วยข่าวของรัฐบาลกลางแห่งสหภาพโซเวียตรัสเซียและในปีถัดมาได้ถูกย้ายสำนักงานใหญ่ไปที่กรุงมอสโกเพื่อควบรวมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์และเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นรอสตาในวันที่10 กรกฎาคมปี 2468หรืออีก7 ปีให้หลัง Telegraph Agency of the Soviet Union หรือ TASS ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อทำหน้าที่สำนักข่าวกลางแทนรอสตาโดยเป็นผู้เดียวที่รวบรวมและกระจายข่าวสารของสหภาพโซเวียตสู่ภายนอกและรวบรวมกระจายข่าวสารของต่างประเทศภายในสหภาพโซเวียตส่งผลให้หนังสือพิมพ์วิทยุและโทรทัศน์เกือบ 4,000 รายในสหภาพโซเวียตต้องอาศัยข่าวของ TASS ขณะเดียวกันสำนักข่าวทั่วโลกนับพันรายก็สมัครรับข่าวจาก TASS เช่นกันด้วยเหตุนี้ TASS จึงได้กลายเป็นหนึ่งในสำนักข่าวที่ใหญ่ที่สุดในโลกประกอบไปด้วยสำนักงาน682แห่งในประเทศและอีก94แห่งจากทั่วโลกพร้อมทั้งนักข่าวและช่างภาพเกือบ 2,000 ชีวิตอย่างไรก็ตามในเดือนมกราคมปี 2535 TASS ก็ต้องเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเป็นอิตา TASS หรือ Information Telegraph Agency of Russia และล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วอิตา TASS ก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นครั้งที่5โดยตัดคำว่าอิตาออกไปให้เหลือแค่คำว่า TASS ซึ่งเป็นชื่อที่ง่ายและคุ้นเคยสำหรับคนทั่วโลกมากกว่า
เพื่อสื่อถึงการยกเครื่องสำนักข่าวอายุ 100 กว่าปีเสียใหม่ให้เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมืออาชีพความกระตือรือร้นและความพร้อมเพื่อการพัฒนา But we started after the summit of the millennium in 2000 in United Nations. Maybe you remember this is big picture when all leaders of all over the world will together with the General Secretary of the United Nations. Right. And after that, I thought maybe we'll do this great people because they are leaders of their countries on the board of the century. Right. All will be in books of history books of their countries. Right. And that was the start. And you were doing TV then already? Yes, we started as TV program, and we named this program Formula of Power. This is the one. Formula of Power. It's third edition of my book with this interview. I see. I started 10 years ago with this book and published most interesting 50 interests. Yeah. Then 5 years later, I published new 60 interviews. And this is very fresh book. It's only 1 week, and when it you have one of the first copies, and it's Formula of Power and more 65 interviews. Yes. The logic of these numbers you can and your views understand easy. Yeah. I was 55 years old, and now I'm 65 years old. Oh, Mr. Secretary, nice to see you. How are you? Oh my goodness, Mr. Guzman, how are you doing? Thank you. This understanding between us. По-моему, очень важно. Отношения между американцами и россиянами. Какой вы представляете Россию в своей душе, в своем сердце? Видите ли, Индия испытывает прочное чувство эмоциональной... Formula of Power. Of Power. Why did you make that the title? It was different ideas to name the program. With thought about the name First Leaders or Your Excellency, different. Yeah. But at least it was choice of the channel. We started that time on the first Russian channel, and it was choice of the channel to choose this name. But when you now say, it's a brand name. Yeah, it's a brand name. It's a very famous name. But Formula for Power, meaning that when you interview all these world leaders, you ask... always last question. Yes. All in these 300, Yes. I said, what does it mean for you personally? For this very specific thing like power. How you feel it, how you taste it. It's very interesting. I have now almost 300 answers. Answers to... What, and all different. Yeah. All different. So the question is, how do you feel about power? What do you think about power for yourself? How you feel power? How you taste power? What does it mean, power? Like it's very, very specific thing. Power. Wow. Absolute power corrupts absolutely? Very interesting answer was given, you will see in program, Yes. by your prime minister, because I told him, you had a power like a big general. Yes. Now you have a power like a civil leader, prime minister. Yes. Different types of power. Yeah. How you feel power. Oh, what did he say? You will see in program. You wouldn't tell me, huh? But the interview with the Thai Prime Minister was initiated by you? Yes. I see. Certainly. Honestly, we have in our country great interest to Thailand, to the process you have here. We watched with open heart all what happened last couple of years in Thailand, Yes. and especially because many thousands and thousands Russian tourists come to Thailand, have rest here, Yes. and they think how it's going on there. Is it dangerous to come to Thailand or not dangerous? And we, with applause, met when your prime minister came to the power, and I personally, because I didn't know him, but I personally supported him in his decisions, in his first very strict steps. You remember probably then a couple of years ago we met with great honor and in great respect Her Majesty when she visited, Yes. she visited the Russian Federation. Our Queen. Absolutely.
And that's why I would say that for us, all what going on in Thailand, and now the visit of our Russian Prime Minister. Yes. It was first visit for last 25 years. That's right. And certainly, as I know, I think it will not be secret to your viewers that you will talk with our Prime Minister yes. for the interview. That's right. And that's why, I am your partner in this. I talk with your Prime Minister. That's right. We are partners. Absolutely. Right. To ask questions that the world leaders do not want to answer. How do you phrase your question so that they won't get angry with you and that you don't get kicked out? Well, it's, and this practice is not worse than myself.สนับสนุนโดย AIS ปัจจุบันสำนักข่าวทาสมีพนักงานกว่า 1,500 คนใน 70 สำนักงานในรัสเซียและอีก 68 แห่งใน 63 ประเทศขณะที่ทั่วโลกมีองค์กรที่สมัครรับข้อมูลจากสำนักข่าวทาสใน 6 ภาษาทั้งรัสเซียอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสเปนและอาหรับกว่า 5,000 แห่งซึ่งรวมถึงบริษัทด้านสื่อ 1,000 แห่งองค์กรด้านการทูต 200 แห่งธนาคารและบริษัททางการเงิน 250 แห่งและธุรกิจการผลิตห้องสมุดและองค์กรด้านการศึกษาอีกอย่างละ 200 แห่งนอกจากนี้ทัสยังเป็นพันธมิตรกับสำนักข่าวอีกกว่า 60 แห่งทั่วโลกและเป็นสมาชิกขององค์กรสื่อระหว่างประเทศอีกหลายแห่งด้วยในด้านการบริหารทัสมีนายเซอร์เกย์มิไคลอฟนั่งในตำแหน่งผู้อำนวยการทั่วไปขณะที่นายมิคาอิลกุสมานและนายมิคาอิลคามึคอฟนั่งเป็นรองผู้อำนวยการทั่วไปคนที่1ซึ่งถือว่าเป็นเบอร์2ขององค์กรนายมิคาอิลกุสมานอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันมาตั้งแต่ปี 2542 ในสมัยของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศและทั่วโลกจากรายการสูตรแห่งอำนาจหรือ Formula of Power ที่นำเสนอการสัมภาษณ์พิเศษผู้นำทั่วโลกด้วยเอกลักษณ์อันโดดเด่นที่เน็กไทสีทองนอกจากนี้เขายังรวบรวมบทสัมภาษณ์ผู้นำกว่า 300 คนไปทำเป็นหนังสือในชื่อเดียวกันกับรายการอีกด้วยซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเพิ่งออกหนังสือรวมบทสัมภาษณ์เป็นเล่มที่ 3 ในชื่อ Formula of Power and 65 More Interviews ที่มีทั้งบทสัมภาษณ์ของชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นบันคีมุนเลขาธิการสหประชาชาติและอังเกลาแมร์เคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีซึ่งในงานเปิดตัวได้มีนายเซอร์เกย์ราฟลอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเป็นประธานพร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานอีกมากมายกุสมานพูดถึงผลงานเล่มล่าสุดของเขาว่าแม้ว่าในศตวรรษที่ 21 จะไม่มีผู้นำที่เป็นที่ยอมรับมากนักแต่แต่ละคนก็มีประเทศทั้งเล็กและใหญ่เป็นของตัวเองและมีประชาชนสนับสนุนสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาก็คือผู้นำทั้งหมดได้แสดงถึงความเคารพและความหลงใหลต่อรัสเซียพวกเขาแสดงความคิดเห็นในแง่บวกและอบอุ่นซึ่งแน่นอนว่านี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดสำหรับงานของเขา How did you find the interview with the Thai Prime Minister? It was very interesting. Yes? For me, very interesting because, I can imagine that this gentleman, for many years, didn't give any interviews because generals don't give interviews. No. They have absolutely another service. Yes. And that's why, through all his life, he didn't met with journalists. Maybe once or 2 times in all his life. I even didn't ask him. Right. And now, as a prime minister, Yes. absolutely another story. He has to be open leaders. Right. He has to meet with journalists. And he talked with such a far-comes journalist like myself. That's right. And it was very, very impressive and interesting talk for me. You know that sometimes he says he doesn't like journalists because journalists ask tough questions he doesn't want to answer. I don't know leaders who like journalists. We are very for this bad profession. We put questions, That's right. and nobody wants to make answers. So you do ask tough questions that leaders don't like? No. You have to explain why.
Because my goal, my target, Yes. not to put the poison buttons of leaders. No. I want to represent leaders. Yes. For this, I don't need surgery instruments. For me, it's enough therapy instruments. Just to put ear to the heart and to feel the heart of my host. So you don't provoke them. Huh? You don't provoke them. No, it's not. You don't try to make them angry like some, interviewers. What for? Yeah. What for? Because it's another goal of this program. Yes. It's not a very actual program. Yes. It's not program for this concrete moment. Yes. My program is TV profile of the world leader, on the back, his country. Yes. Or it's, let's say, picture of the country by the leader. Right. That's my target of my program. But sometimes you have to ask questions that the world leaders do not want to answer. How do you phrase your question so that they won't get angry with you and that you don't get kicked out? Well, it's, and this practice is not worse than myself, it depends how you put the question. All right. How you make this question. It is an art. Even, even very, very, not comfortable situation, you can ask in such a way that it will be easier, you will help to your guest to answer on this. That's right. And that's easy, because on my understanding, we will come back to interview with your prime minister. Viewers in Russia who will see by TV this interview, they will understand what leader has Thailand now. That's the portrait of Prime Minister of Thailand. This is a leader of modern Thailand. That is very important. Have you interviewed President Putin? No, I interview foreign leaders. Foreign leaders. You don't interview your own leader. Why not? Because I think if I interview my president, it will be the last program, because it will finish this whole serial. On my idea, so it would be the when this program will come to end. I don't want that it will be, but he will finalize the whole this series. So you save him for the last, the last but not the least. Yes, that's correct. But you work for TASS news agency, correct, which is a government agency. Yes. How does TASS perform its duty so that people will trust TASS, even if it's a government agency? Very easy. Very easy? For me, as I understand. Yes. We have tell to people truth. The truth. Information is not propaganda. Yes. Information has to be very clear and objective. If we have news, it will be in our line. That's it. We don't make the propaganda or something. We don't want to push people. Right. We just to inform people what happened in this part of the world, in that part of the world, in our own country, or our correspondents in 76 countries. We have stuff here, even here in Bangkok, we have our correspondent. Yes. We have to inform what happens. Then, if you work in newspaper, you can take our news and make from this your article. Right. If you work for TV, you can take our news to make the TV program. Right. But we produce only news, nothing else. No comments? And that practically not. No? Practically not. Just only news. News agency. The name of our agency, news agency. Yeah. Do you get telephone calls sometimes from big bosses? Big bosses saying, hey, don't touch this story. Hey, this is too sensitive. Well, I'm first deputy director of TASS and chief editor for last 14 years. 14. And in my office, I have all kinds of telephones which connect me with all big boys in the government. In my country. Yes. And I will tell you what I never said. Yeah. During all these 14 years, I received only 3 calls which looks like you asked me. Only 3? Only 3 through all 14 years. Really? And I won't want now to take your time to, but I will tell you now, even if you want, what about what this calls. But it's not what called do this or do that. No. Because we are professionals. Yeah. And they trust us that we know what to do. And if we put this news to the line, it's really happened. We don't,
never make rumors on land. No, For me, that's difference between our agency and with our colleagues who works very hard in other agencies, in private agencies or other agencies, because they can't produce the rumors. And they say, oh, it was mistake, or it was not so. For me, it's my personal position. News could be on Check the line. the news first. First of all, make sure it's accurate. But for us, most important, that people have trust us. Yeah. That's important. And this is our position, and that's the way we should work. So you don't find it embarrassing or difficult to work in a government-owned news agency? Certainly, we have some limitations. Sure. Because we work for government. We owned by government. Yes. But it doesn't mean that we will not represent the other position, which is opposite to the government. Right. We usually do it. Right. And because our subscribers, we work mostly as news agency. Yes. Not for general auditoria, not for general people. We work for our subscribers. Who are our subscribers? TV channels, newspapers, magazines, institutions. They are subscribers. They pay us for this news. And we have to send them this news. Like they are. You can do with them what you want. Right. It's up to you. Right. But we produce news as they are. And you also cover opposition views? Yes. Opposition Certainly. stories? Certainly. News, not stories. News. When they criticize the government, yes, you can find it. If you open our line, you'll find it. Yes. Certainly, maybe it's such a they don't play. They have such a big place in our lines, like governmental position. Yes. No, because we. But all this position, all this use, you will find in our line. Russia is now very active in Asia. Yes. Your prime minister is visiting for the first time in 25 Correct. years. Your warship just visited Thailand, last month. And your ambassador is very active in promoting Russia's position. You think Russia is trying to balance the influence of the Americans in Asia? Well, I think that even without balance, the cooperation with Asian countries, very important for us. ASEAN, all Asian institutions, plus big part of our country in Asia. Yes. We have very, very long-term traditional contacts with the countries which are around, with China, with Mongolia, with many countries who are very close to Russia, with former Soviet republics who are now independent states like Kazakhstan or Kyrgyzstan or Uzbekistan. Yes. And with all of these countries, we have close cooperation. Certainly, we think that our cooperation with such developing countries like Thailand, very important for us. You have a lot of things in what fields we can cooperate. Yes. And we talked this morning with your prime minister about this. Certainly, it's energetics, it's technical cooperation, in humanitarian sphere area, even in military sphere, it could be cooperation. And your prime minister told us that they have a plan in their government to buy some military equipment in Russia. It's everything important. Yeah. I don't even tell you about the tourists, but it's a very big part of your economy, tourist business. But part of this part is from Russia. That's right. That recently your government has been very active in Asia, Southeast Asia. Is this a big move for Russia to make its presence felt? Is it a move to counter the influence of the United States? Because President Obama talks about pivot Asia. Now, do we see President Putin and Prime Minister Medvedev making Russian presence big enough to help counter the American influence? Вы знаете, мы стараемся не копировать движение американской администрации. Пусть они сами свои решения принимают, мы к ним не лезем, и они пусть не лезут. Но
в отличие от целого ряда других стран, мы объективно уже действительно почти 120 лет дружим. У нас продвинутые отношения с государствами Азиатско-Тихоокеанского региона. Мы соседи. Ну, Таиланд чуть дальше. С Китаем у нас вообще огромная граница. Другие страны, с которыми мы всегда дружили. Это было, кстати, и в советский период. Советский Союз, правда, выстраивал это сотрудничество на идеологической основе. Вот давайте стройте социализм, тогда мы вам помогать будем. Нам этого не надо. Значит, каждая страна строит свой строй, значит, который выбрал его народ этого государства. Кстати, мне кажется, что преимущество и любовь, скажем, которую многие испытывают к Таиланду, как раз в том числе и связано, что Таиланд никогда не был в колониальной зависимости. Yes. Вы сохранили свою самодостаточность и культуру. Это ощущается во всем. Когда ты приезжаешь в стандартизированное государство, где все надписи, неважно на каком языке, но, допустим, не на родном языке, там, английском, еще каком-то, и рестораны все стандартные, значит, музеи все какие-то одинаковые, это неинтересно. А ваша страна, она очень своеобычная, она очень натуральная в этом смысле. И мне кажется, это очень ценно, это очень важно, чтобы сумели это сохранить. Вот, поэтому мы ничего не копируем, но мы действительно активно развиваем отношения с Юго-Восточной Азией, со странами АСЕАН. И это не назло кому-то, не назло, упаси бог, американцам, европейцам. Мы всегда так делали, а сейчас тем более так будем поступать. С этим связано, кстати, и решения, которые мы принимали, очень важные, например, по развитию энергетического и транспортного сотрудничества с государствами Юго-Восточной Азии. Вы знаете, мы подписали очень большие договоры о поставках нефти, газа в Китай, а стало быть, значит, можно поставлять и в другие страны Юго-Восточной Азии. Мы подписали соглашение о транспортных развязках, о транспортном сообщении. Мы готовы обсуждать крупные проекты типа атомных станций, которые мы неплохо строим по всему миру. Вот я только что вернулся из Вьетнама, там мы обсуждали эту тему с нашими вьетнамскими коллегами. Если в какой-то момент Таиланд примет решение заниматься атомной энергетикой, мы тоже готовы это делать. Ну и так далее. Your economy is in trouble because of the ruble. Not only because of the ruble, missed your... because of the price for oil. And fortunately, for many years, our economy depends from the oil and gas prices. But gas is the same, but now oil costs even more than twice less than it was a year ago. And that certainly makes for us. After the sanctions by Americans and I don't think that sanction also makes its own role. That it's from, it's, let's say, attack from objective and subjective fields. Right. From sanctions, one part, from oil price, other part. Certainly, but anyhow, we have to survive in this situation and use this situation to improve our, let's say, industrial fields which were not such developed before. That makes some of our businessmen, our government, to work hard and to think more how to survive this situation. How bad is the Russian economy now? I see that the ruble has stabilized in the first quarter. Is it as bad as people see from the outside? Вы знаете, ситуация, конечно, не самая простая, не буду лукавить. Она действительно осложнилась. В прошлом году факторов 2. Это довольно серьезное, как принято говорить, драматическое падение цен на нефть, от которой наша экономика действительно зависит. Ну и второй фактор – это, скажем, прямо недружественная позиция целого ряда стран, которая ввела финансовые и некоторые другие санкции. Конечно, это тоже не улучшает жизнь, но ничего такого слишком тяжелого не происходит. Действительно произошли определенные изменения на валютном рынке. Рубль ослаб, произошла девальвация. Но в настоящий момент эти процессы остановлены. Наоборот, происходит укрепление рубля. И произошла определенная стабилизация всей финансовой жизни.
Ну, я позволю себе сослаться в том числе и на ваш опыт. Вы же в 97 году, если я правильно помню, отпустили бат в свободное плавание, то есть ввели свободный курс вашей национальной валюты. Значит, хотя это не всегда приятно, люди немножко от этого страдают. Но с другой стороны, тогда ценообразование становится абсолютно рыночным на валюту. И меньше воздействия валютных спекулянтов, меньше воздействия из-за границы. Вот, мы сделали то же самое. Вот, поэтому сейчас у нас уже не осталось так называемых валютных коридоров, и у нас рубль находится вот именно в свободном таком движении. How bad is it for the common people? Certainly, price became higher. Yeah. And nobody likes when price became higher. Sure. But on this moment, I think our government find that people understand the situation. And they understand that it's not because they have bad guys in government or that is, you know, sometimes it comes like it comes. You know, the oil prices, it's... But you survive it. I think we overcome the situation. I think this in 1 and 2 years, our economy, I think, will grow. We miss the Russian tourists in Pattaya. The number has gone down a lot. Have you been to Pattaya? I've been in many places. Yeah, I have my favorite Thailand. place. I don't know. What's your favorite place in Thailand? If it not will be looks like advertisement. Go ahead. Go ahead. Go ahead. In 1997, we also had a financial crisis similar to what you have now. I think all countries, time to time, pass through this kind of crisis, and it's very important. It's for government. That's for government, which leading by Mr. Medvedev, in this situation, make right decisions. You know, to make decisions according the reality of market economy. Yes. To make decision which will be. Help people in this not easy situation. That's I think important. So can you call this a new chapter in the relations between Thailand and Russia? Ну, если говорить о каких-то символах, то можно это и так называть. Но мне кажется, дело даже не в какой-то новой главе, а просто в том, чтобы мы ничего не потеряли из того, что было сделано за последнее время. Ну вот, если говорить прямо, то Таиланд наш крупнейший партнер в странах АСЕАН. У нас уже сейчас торговый оборот по нашим подсчетам 4 миллиарда долларов, по подсчетам таиландской стороны 5 миллиардов долларов. Там просто разная статистика. На самом деле, если считать по максимуму, то действительно 5. Это через третьи страны. Но это вроде много, а с другой стороны немного, если сравнить товарооборот с другими странами, там, с Китаем и так далее. Я не знаю, какой товарооборот у Таиланда с Китаем, но у нас, например, 100 почти миллиардов долларов. Вот, поэтому есть куда развиваться. Во-вторых, мы достигли очень важных параметров сотрудничества в целом ряде сфер. И, значит, впереди хорошие возможности и связанные с сельским хозяйством, поставка сельхозпродукции на российский рынок. Вы знаете, он сейчас закрыт для целого ряда европейских государств, но открыт для наших партнеров в Азиатско-Тихоокеанском регионе. Более того, часть продукции, которую вы поставляете, вообще у нас в полной мере производиться не может. Отдельные виды рыбной продукции и так далее. Вот, поэтому мы всегда будем заинтересованы в том, чтобы что-то получать. Есть идея совместных проектов. Я только что говорил с руководителем CP Group на эту тему. Отношения инвестиций в российский животноводческий комплекс. Есть целый ряд идей, связанных с транспортом, железными дорогами, сотрудничество в высоких технологиях, медицине.
Вот. Так что в этом плане я считаю, что все обстоит очень неплохо. Но нужно сделать шаг вперед. Ну и, наконец, последнее. Я сегодня предложил своему коллеге, премьеру, что можно было бы подумать о том, чтобы создать зону свободной торговли, значит, по принципам, по которым мы такую зону практически уже создали с Вьетнамом. С одной стороны, это Евразийский экономический союз, а напомню, это сейчас уже 5 стран, практически в мае будет, и 180 миллионов человек. И заходя на территорию одной страны, естественно, попадаешь на территорию всех 5 стран. Вот. Ну и это хорошая возможность работать. Коллеги должны подумать, потому что у вас продвинутые отношения в АСЕАН. Right. Но, может быть, это вам тоже интересно. Мы готовы это обсуждать. So, I see that the free trade area agreement is the next big thing between the two countries. It's up to Thailand. Up to Thailand. But I think Thailand is also interested. How quickly can that be done? Ну, вы знаете, это, конечно, какой-то процесс. Мы, например, с Вьетнамом достаточно долго вели переговоры, но, тем не менее, почти обо всем договорились. И там было в чем-то даже, может быть, больше сложностей, чем с Таиландом. Вот. Но, конечно, это потребует какого-то времени. Если, еще раз говорю, это вам интересно, мы готовы эту возможность рассмотреть. Есть еще одна интересная возможность. Она заключается в том, что мы развиваем наш Дальний Восток. Вы знаете, территории там огромные, население не очень большое, и мы создали такую правовую конструкцию, которая называется территория опережающего развития. Это, по сути, преференциальные зоны. Yes. Да, там, где особое налогообложение, упрощенный таможенный режим, упрощенная передача земли. Может быть, это тоже будет интересно таиландским партнерам, так что, пожалуйста. Yes. We miss the Russian tourists in Pattaya. The number has gone down a lot. Have you been to Pattaya? I've been in many places. Yeah, I have my favorite Thailand. place. I don't know. Is it? What's your favorite place in Thailand? If it not will be like, looks like advertisement. Go ahead. Every year I go to Chivasom. Chivasom. It's in Hua Hin. Yeah. It's very nice. Not big resort. And on the beginning of January, I have already my tickets for the Chivasom for the 2nd of January, and I go there the last 8 years. Wow, every year, huh? Yeah. There are not so many Thai people stay there, mostly foreigners. That's right. But from different countries. That's right. But they work very hard, and they present typical, as I can say, typical Thai resort. It's not very common. It's not. There's no special beach, but it's. No, it is very nice because I've been there. You know what was one of the? I'll open my interview with your prime minister. Yeah. One of the topics after politics, after economics, I asked him about the Thai cuisine, which I like very much. Thai cuisine? You Oh, asked him? yeah. The soups like tom yum, tom ha, it's fantastic. And all over the world, when I visit, I go to Thai restaurants. Yes. And as I knew, according to my preparing for this interview, that your prime minister, and maybe it will be big news for your people. He also likes to prepare Thai food. Yeah. He cook himself. Really? And that's why. That's new. He opened himself from this spot, and it was very interesting. Каждый должен понимать, что его спросят. Ты законопослушен? Ты платишь налоги? Ты не нарушаешь права других? На эти вопросы каждый должен прежде всего сам себе ответить и в соответствии со своим ответом строить свое поведение. Я для того, чтобы не вызвать ваш гнев, господин премьер-министр, и чтобы показать вам, что у нас конкретно тоже есть чувство дисциплины, я на этом заканчиваю и благодарю вас, господин премьер-министр, за эту беседу. Спасибо. Спасибо большое. My friend. Спасибо. This is great. Your golden tie. Right. How does it come about? You know, I come to you directly Yes. from interview. It's like I do. Right. I did
when I start, Yes. I started in gold tie. Gold tie. And even this book Yes. name, Yes. For More Power, signified interviews in gold tie. In gold tie. And You for- don't wear tie of any other color. No, that's like a brand of this program. Your brand. And when I started, I made maybe first 20 programs Yes. in the same tie. But after that, it became older and older. And my cameraman told me, look, your tie looks... Now I have 15 ties like that. Same color? Same color. And same brand. I know that you are very crazy about ties. How many ties do you have? Totally My at wife home? criticized me for a lot for that. How many? More than 800. More than 800 neckties. Yeah. But you only wear this for your program. But this for program. All other colors. For my private life, other 799. But for the program, This is great. Thank you very much. Thank you very much. It was a great pleasure. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. นานๆทีเราจะได้เห็นบก.ใหญ่ของสำนักข่าวทัสรัสเซียมาสัมภาษณ์ผู้นำของประเทศไทยและแนวทางการตั้งคำถามก็ดีวิธีการที่จะเอาข้อมูลหรือตั้งประเด็นทั้งเรื่องงานการและเรื่องส่วนตัวก็ดีนี่เป็นสไตล์แบบรัสเซียที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับวันนี้เวลาไทม์ไลน์สุทธิชัยหยุ่นหมดแล้วครับพบกันสัปดาห์หน้าครับทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่ม Nation TV ทุกประเด็นที่คนไทยสนใจที่เกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศย้อนประวัติศาสตร์เพื่อมาเป็นบทเรียนของปัจจุบันนำไปสู่ทิศทางอนาคตครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับนักศึกษาไทยที่จบจากสถาบันการศึกษาที่โด่งดังฝรั่งเศสมหาวิทยาลัยแห่งนี้ชื่อเต็มๆก็คือ Institut d'études politiques de Paris ครับผมหรือถ้าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Political Institute of Paris หรือโรงเรียนทางด้านการเมืองของปารีสครับผมซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาในปีคศ 1872 โดยมีแคมปัสที่ปารีสเป็นแคมปัสหลักเนื่องจากว่าในปี 1871 เนี่ยฝรั่งเศสแพ้สงครามเยอรมนีแล้วมีการคิดขึ้นมาว่าการแพ้สงครามครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าฝรั่งเศสขาดบุคลากรที่วางยุทธศาสตร์ทางการเมืองและการต่างประเทศของตัวเองเขาบอกว่าแพ้สงครามเพราะว่าขาดคนที่คิดแบบการเมืองวางกลยุทธ์ได้ฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็จะได้รับหัวข้อที่แตกต่างกันไปเอาแผนที่เป็นหลักในการเรียนเอาแผนที่เป็นหลักในการเรียนและเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องการเมืองเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเวลาเดียวกันครับในเวลาเดียวกันแล้วก็มองให้มันกว้างว่าดีหรือไม่ดีสำหรับในการที่จะสร้างสันติภาพในมองในแง่ภาพรวมในแง่ของภาพรวมสิ่งที่โรงเรียนนี้สอนจริงๆก็คือเรื่องของหลัก pragmatism ก็คือหลักปฏิบัตินิยมเป็นการปฏิบัติจริงๆเพราะว่าถ้าอย่างที่จะ